Wyt ti rhwng 16 a 24 oed, mae ceisio rhoi hwb i dy yrfa. Yr ateb yw Twf Swyddi Cymru. Ar ôl graddio, doedd Josie ddim yn siŵr pa yrfa i'w dewis. Newidiodd hynny pan ymgeisiodd am gyfle Twf Swyddi Cymru mewn clinig ffisiotherapi a syrthiodd mewn cariad ar swydd. Mae Josie bellach yn rheolwr yn yr un clinig ac yn astudio i ddod yn ffisiotherapydd ei hunan. I ddod o hyd i arfer wyt ti'n ei charu, chwilio am Twf Swyddi Cymru.